الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сыйлы джамагъат. 20-чы джыл Аллахны буйругъу бла умрагъа, гитче хаджиликге баргъан эдик да. Сыйлы Медина шахарда туруп, межгитде тургъанлайыкъгъа, Джетул хаджи да, Халит хаджи да бизге келип хапар айтдыла. Хапарлары да ол эди. Бек кеслери да бек къууанып эдиле, бек былай сейир болуп, буйрукъгъа бир къара деп. Саудияда бир элни аты къалай эди? Узакъ болмай, шу Медина бла Мекканы арасында бир уллу танг элде апайладан бизни бир къарнашыбыз телефон бла звонить этип, Джетул хаджи бла ушакъ этип, Халит хаджи да алайда. Биз мында тургъанлы талай бир джыл болады, ата-бабаны айтсанг, 150 джыл деп, кеси да былай къууанчлы болуп, сёлешгени да тилни ары затын, бир затын, бир затын да къыйдырмай, бек таза, ариу сёлешип, кеси да джыламсырагъан да этип, тансыкълагъан да этип, тегеран биз да ол чепкелерибиз да баргъан эдик да, ол чепкенин да, кийимин да тансыкълап, талай бир ушакъ этген эди да. Аллах буюрса, Меккагъа барсакъ, Меккагъа джыйылсагъыз, анда тюбеширбиз деди да, биз да сакълап турдукъ, но келалмады. Не эсе да буйрукъ болмады. Алай а бизге ол джюрекге бек уллу чалышхан эди. Былай къууаннган да этген эдик. Ол адамгъа да былай уллу бюсюреу этген эдик. Талай бир джылны джуртундан, джамагъатындан кетип, ол къралда тургъанына. Джокъду хатабыз дей эди. Джети юйдеги джашайбыз былайда. Ишлеп турабыз, кесибизни асырап турабыз деп. Былай ол бурундан картны да ийген эди. Атасы мет, къарт атасы мет, башында да былай бир джарагъан бухар бёркю бла. Ол бизге, биз ангылагъаннга, ол бизге бек уллу юлгю болду, бек сынам болду. Талай бир хапар да айтхан эди. Ну, тилни да, динни да, къайдам, адет, сый-намысны, ол затха бек сакъбыз. Бир тилибизде бир сёзню чыртда бери да къыйдырмайбыз, сакълап турабыз, сёлешип турабыз, унутмайбыз деп. Ол адам алай этип, ол зат да бизге бир джандан сынам болду. Не ючюннге бюгюнлюкде бизде тилибизде энди кесибизни тилде былай толусу бла да айтала болмазбыз. Ушакъ этсек да, къайдам, хапар айтсакъ да сёзлерибизни. Былай ол затны айтырым келип тура эди да, айтдым. Ол затлагъа сагъыш этерча. Къайдам, тамбласында, бирси кюнде Аллах насып этип, тилибизни да унутмай, динибизни да унутмай, адет, сый-намыс ол бизде бурундан келген иги терен затды да, мындан ары да ол зат бла джашаргъа, иман бла, ислам дин байлыкъ бла файдалы ёмюр сюрюрге Аллах кеси насып этсин миллетиме. Амин, я Аллах.